Nyob zoo nawb tsoom phooj ywg, hnub no kuv qiv tau ib clip video zoo kawg na, kuv muab coj los rau peb saib ua kev lom zem. Clip video no kuv pom nyob tom YouTube na, mas zoo kawg zoo rau peb saib ua kev kawm. Yog li ntawd kuv thiaj coj los tso rau peb saib ua kev kawm na. Es nej saib yog nej muaj lus dab tsi no los sau ntawv rau nram qab no, es kuv mam li teb nej. Yog kuv teb tsis tau los kuv mam li hais kom tus tswv ua clip video no rau peb saib tau mam li teb nej na. Ok, clip video no yog ib clip video zoo ua kev kawm os. Es coj rau peb saib kom pom kom nto ntsis peb thiaj paub tias clip video no hais txog dab tsi, hais txog kev kawm ne kev kawm li cas na. Nej nrog kuv saib os. Kuv xav thov rau ntawm tus tswv uas clip video no na, xav thov koj zam lub txim dav rau peb, peb coj koj clip video no coj mus saib ua kev kawm xwb. Peb tsis yog yuav saib es tawm tsam koj los yog hais lus tsis zoo rau koj dab tsi. Clip video no yog ib clip video coj los kawm, coj los ua kev kawm xwb. Yog li ntawd peb xav thov txim ntawm koj tus tswv na, es zam txoj kev dav pub rau peb os. Peb coj los saib ua kev kawm na, yog li kuv thov txim ntawm koj tus tswv thiab na. Ok, nej cov phooj ywg na, saib os, saib pom kom nto ntsis nej thiaj paub tias clip video no yog dab tsi na. Ok, nej saib tas no ces thov kom nej sawv daws tsuas ntsib kev noj qab nyob zoo. Kab ntsab rau peb tsev neeg Hmoob uas nyob thoob ntuj, kuv yog Ntsuab Xwm. Hnub no yog lub 3 hlis, zwm thaj 24. Hnub no yog ib hnub huab cua ntawm peb no kuj txawv kawg thiab. Lub plua no mas yuav los nag thiab yuav los dej khov ib lub plua nkaus raws li tej neeg tshaj lij thoob tsib tag nrho tham tawm. Xyoo no cov laus hais tias niaj xyoo tsis piv niaj xyoo, xyoo no ib xyoo txawv txawv nyob rau peb sab Amelikas qaum teb no, snow kuj tsawg, kev no yeej no thiab tiam sis mas snow kuj tsawg kawg. Yog zoo li xyoo no xwb mas peb xis nyob heev li na, rau qhov hais tias tsis muaj snow pes tsawg. Ces qhov khuam khuam siab yog snow ntau ntau xwb ces tsis zoo khiav kev. Ho qhov no ces sawv daws muaj tsho tuab, tsho sov lawm ces kuj tsis npaum li cas. Qhov nplua, xyoo no ces kuj yog tsis nplua. Rau tej cov ua niam ua txiv nej nyob txhua txhia qhov, ib cheeb tsam ib ncig ntawm nej nyob ne, huab cua zoo li cas rau nej sawv daws thiab mas ntuj ua na. Es kuv tham rau nej cov niam txiv sawv daws. Lub 3 hlis no rov tod rau lub 4 hlis, 5 hlis nrab, es ntuj yuav los nag kom nplooj xyoob ntoos hlav rau peb sab Amelikas qaum teb no, mas li cas los yuav muaj ntuj nag os, yuav muaj ntuj nag. Tham rau nej sawv daws. Hnub no kuv yuav los tham ib co lus paub tab los yog ib co lus ntsim siab ntau yam rau nej cov niam txiv sawv daws tau hnov, nej tau hnov, yog kom nej tau paub txog. Tseem ceeb yog cov hluas, cov tseem yuav xav ua thawj coj, cov xyaum ua thawj coj, cov ua thawj coj lim hiam, cov ua thawj coj siab zoo. Kuv tham nyob tag nrho rau hauv cov lus na, mas cov me kwv ntxawg, cov me tij laug, cov ua niam ua txiv, rub rooj rub tog los zaum mloog kuv tham, kuv tsis yuav nej ib kis nyiaj li. Yog kho kho kuv niag qhov ncauj kuv xav tham kuv tham xwb, nej nyiam kawm los kawm, tsis nyiam los tsis ua cas. Tab sis yog caij tham lawm, kuv yeej hais tias kuv cob qhia Hmoob na, mas kuv cob cob qhia Hmoob tau npe vwm thiab lauj. Kuv cob cob Hmoob li no kuv cas tau npe ruam thiab lauj. ua rau nej. Ces tsis ua li cas. Koj ua neeg nyob yog kom Hmoob nyiam koj tag nrho ces tsis muaj hnub ntawd txhua txhua tus neeg. Yuav tsum muaj tus ntxub yus thiab. Tsis lam muaj ib tug neeg twg Hmoob yuav nyiam tag nrho. Nyiam koj li peb tug xwb ces koj twb zoo ua neeg dhau hwv lawm. Kuv hais rau nej os, kom nej sawv daws to taub. Ua neej nyob ces yus yeej muaj ib co nyiam yus ib co ntxub yus. Cov ntxub yus ntawd mas nws txoj kev xav yeej tsis mus li yus xav. Ho muaj ib co mas mloog tej lus, nim no lus txua ces nim no nws lam ntxub yus, tab sis thaum pom lawm ces mam li tias, o, yog kuv ntseeg lawv kuv cem koj no. Nws muaj ob kis neeg ntxub yus. Tsis ua cas, kuv tus kheej ces yog kuv tsis cia neeg ntxub ces kuv yeej tsis tawm kuv lub ntsej muag no tuaj rau nej sawv daws na. Cov ua niam ua txiv sawv daws, yeej tso cai rau neeg ntxub yus no mas thiaj tawm tuaj. Tham rau tej me phooj ywg cov hluas, peb ua neej nyob ces kuv tham rau Hmoob lub vaj voog xwb, kuv tsis tham sab nraud na, kuv tham rau Hmoob lub vaj voog xwb. Lub sab nraud ces kuv tsis paub lawm. Kuv paub thiab los tsuas paub me me rau kuv khaws kuv ua neej xwb, kuv tsis paub ntau ntau. Ho Hmoob lub vaj voog mas kuv paub tas los yog lawm ntau, mas kuv tham Hmoob lub vaj voog rau nej sawv daws. Mas kuv yuav los tham qhov ib ntawm no yog tham txog kev tshoob kos me me rau nej cov kwv tij thiab tej phooj ywg, tej neej tej tsa, tej niam tej txiv nyob thoob ntuj. Lub tshoob kos ntawm cov zaj tshoob mas tej hluas tsis tas kawm ntxiv lawm na, tsis kawm tsis hais lawm. Kuv pom hais tias cov zaj tshoob no mas tsis tseem ceeb dab tsi kiag, kim sij hawm xwb na. No tsis pab dab tsi kiag li ntag. Kuv tus ntsuab xwm no laus li no kuv yeej tsis tau muab ib yam ntawm zaj tshoob coj los khaws ua neej no, tsis muaj. Vim zaj tshoob mas dag thiab thuam neeg xwb. Thuam xwb. Mas kuv tham rau nej, peb yuav muab cov zaj tshoob no phi hais li tiam tshiab tsis yog lawm, tsis yog zaj tshoob lawm, niag xev lawm. Peb yuav hais li cov qub, peb tsis ua li ntawd lawm. Nim no nyob tim Nplog teb nej yeej tsis ua li cov zaj tshoob ntawd hais lawm. Zoo li tej niag tsim nyiaj, tej niag zaj tshoob tsim nyiaj ntawd, tav nyuj los tsim nyiaj, tsim nyuj los tsim nyiaj ntawd. Yuav hais tej laus mam li xuas hlau mus khawb av no, mam ua qoob ua loo mam tau nyiaj na. Nim no peb xuas hlau khawb av tsis lam laib nyiaj los ua tshoob os. Kom nej to taub. Nim no hais txog zaj niag laij nyug ntawd, nyiaj niam txiv nqa, kuv mej koob kuv tsis nqa. Tsis make sense, tsis tseem ceeb lawm. Xiam sij hawm. Zoo li zaj niag uas no qab qis tsiaj thiab lawm zaj niag saib yaig. Saib niag keeb puas txwm los dag, yus thuam, yus thuam yus nim tsis muaj qaib li mas nim mus ntes liaj ntes luv los ua qaib xwb na. Ub, yus dag los. Hais txog qwj tsis muaj tes muaj taw, hais txog qaib tsis muaj mis, hais tej niag phem qias neeg tej niag zoo. Tham txog dav los muab qaib nram qab tsib taug, muab qaib nram tiaj, qaib nkaum ub nkaum no. Tej neeg zaj tshoob no tsis muaj nuj nqis tsis tseem ceeb tsis kiag na. Ces zaj tshoob ces yeej tsis muaj ib txoj zoo rau yus khaws ua neeg. Kuv to taub thiab tsis tas li ntawd zaj tshoob mas yus thuam yus xwb. Koj twb cab ib niag npua mus ua tshoob los koj tseem mus txog pem mas tseem hais zaj tshoob mas koj tseem thuam koj tias koj niam pluag, nim tsis muaj ib tug tsiaj zoo tuaj fim tej neej tej tsa tej ntsej tej muag thiab, ntim ntsej ntim muag, txoj nyem pluag, mas tuaj ua tsis raws li poj raws kab yawm raws kev thiab no lauj yog. Mas cov niam txiv nyob hauv tsev los lawv twb npaj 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 ib ob as thiv thiaj tau los ua tshoob los lawv tseem thuam tias lawv nim pluag pluag kawg thiab. Koj mus yuav lawv mas lawv nim tsis ua raws li kab tshoob kev kos tos koj li thiab mas lawv pluag pluag pluag, yuav luag tsis muaj tais mov ntse dej thiab no yog. Mas kuv hais rau peb sawv daws, zaj tshoob no mas tsis make sense dab tsi, tsis tseem ceeb dab tsi na, tsis tab kawm. Nej cov hluas ua mej koob tiam tshiab na, tsis tab kawm. Kawm tej no tsis zoo dab tsi. Zaj ntawm leeb zaj tshoob kuv pom hais tias ib nyuag zoo mloog me me. Ok. Zaj uas cov coj muab lus rau mej koob mus ua tshoob, muab kaus rau mej koob mus ua tshoob. Zaj ob yog zaj qhib kaus, ob zaj no. Yog muaj sij hawm li kawm ob zaj no. Ces kuv tham txog cov tshoob uas tshoob tog qws xwb, cov zaj tshoob pliag kuv mam tham cov tshoob zawj rau nej yog tham tau. Ces muab luas hlo hais tias cov zaj tshoob ces tsis tas kawm tsis muaj txiaj ntsig. Thiab zaj tshoob uas txais nkauj nyab los yog tuav nkauj nyab tes ntawd, mas niam hais txog tus ntxhais ntawd mas qiv lawv plab yug xwb mas yeej yog yus niam txiv poj yawm tus. Nrog lawv nyob mas ntxuav lawv tais diav huv, vaj tse mas tu du, liaj teb mas ua tas puas tsav puas yam mas qab teb luag teb mas nroj tsis tuaj li ntag. Taws vaj taws ntsa mas tsev mas huv huv. Nim no cov ntxhais nim no tsis zoo ntawm poj laib. Niam txiv tsis pom pab nrog ib tug nroj, noj mov mas tais diav tso pw lug, nthe tiag tiag mas thiaj mus ntxuav. Vaj tse tsis pab tub. Cov ntxhais tiam tshiab no mas tsis hais tias pib tham hluas nraug nyob nyob ces pab tu vaj tu tsev. Nim no hluas nraug hu xov tooj kom dhia tuaj puag tom npab phav xwb. Tais diav tso pw lug nws khiav nws lawm. Mus mus ib chim los lub niag plhu ua nce ntshav tas, nqa ob daig, nqa ib qho nyiaj me me los tsis qhia niam qhia txiv. Tej zaum ces ncaj qha los ces hoob nab nyob tom tog tsev ces ncaj qha mus ntxuav paum tod mam los tsev. Nrog nti nrov, pib co nws puab tais mas ntxuav tais diav mas tais diav poob kaj niab. Tsis dhos rau tej zaj tshoob lawm no cov hluas. Koj mus hais zaj tshoob, koj mus haus dej haus cawv hnyav li hnyav, ib ob hnub xwb, nws niag phooj ywg tias, Ub, koj mus yuav txiv tau ib ntus no xwb ces koj niag Hmoob Mes Kas hu fej los nrog kuv tham ces nws quaj kawg lauj. Tshwm sim muab niag txiv lawb, tshwm sim khiav ua poj nrauj rov qab los. No yog peb cia li tim no los ib tug tshwm sim mus raws Mes Kas raws ub raws no lawm thiab. Mas kuv hais rau nej, zaj tshoob mas tsis tas kawm hais nkim sij hawm tsis muaj lawm dab tsi kiag li na. Yeej tsis muaj ib lo lus ntuas zoo rau khub tub nyab ntawd kom mus ua neej li os. Zaj tshoob mas cov txiv neej kawm xwb, kawm tas tsis muaj ib qho kev kawm nyob koj lub hlwb kom ua tau neeg zoo li na. Sib thuam xwb na. Ces peb tso pov tseg na, tsis kawm na. Kuv ces nim no leej twg tuaj kom kuv qhia los kuv tsis kam qhia rau qhov xiam sij hawm tsis tseem ceeb, tsis tau txiaj ntsim lawm. Cov zaj tshoob kuv paub kiag hauv kuv lub hlwb tam sim no xwb 52 txoj, cov yawg, tsis tsawg na. Qhia nej os, tej nyob yog tus qub qab, es cov Hmoob cov ua niam ua txiv nyob qaum teb, nej txawj tej zaj tshoob uas hais es taub dib tuaj tawg paj txi txiv tau noj es nim sib lwv li lwv sib lwv qaib tsw lwj tas. Ua tsis dag na, nej cov nyob qaum teb yog cov txom nyem dua thiab cov quav yeeb coob dua na, cwj pwm tub nkeeg dua na, plaub hau tsis ntsis dua na. Vim nej mus kawm tej niag khawv koob zaj tshoob uas tub nkeeg ntawd ne, tej niag khawv koob zaj tshoob no ces cov niag paub li nej paub no ces ua tsis tau neeg nquag, neeg tub sab thiab neeg quav yeeb xwb os. Yog nej paub rau cov khawv koob tshaj tshaj no lawm ces nej ua tsis tau ib tug neeg dawb huv, ua tsis tau ib tug neeg khab seeb lawm na. Yog, ces kuv ntsia mas kuv taug qab thiab kuv xwj mas cov qaum teb ntawd, cov paub paub tej no ces yog tib co neeg quav yeeb ntau xwb, tsis muaj laj npiaj dab tsi yom. Peb muab cov zaj tshoob no lawb na, tsis siv. Tiam tshiab no peb yuav tsis muaj sij hawm los ua tshoob lawm. Peb khwv khwv muaj ob hnub nyob xwb, sawv daws tsis toob kas tej niag zaj tshoob no lawm. Tom ntej no daim av Nplog ntawm ko peb Hmoob yuav los tswj, peb yuav los nrhiav laj kam rau nej ua txhua txhua tus li ntawd na. Ces nej tus tub nkeeg thiab nej tus muaj mob los sis peb pom tias nej xiam qoob qab nej ua tsis tau xwb. Cov sab taw los tes ua tau ces tseem coj mus ua no, sab tes lawm tshuav taw ua tau yam hauj lwm, koj sab taw ua tau peb tseem coj mus ua hauj lwm no. Mas sawv daws yuav sib tw nquag, sawv daws yuav muaj nyiaj muaj txiaj siv, tsis zoo li no Nplog tswj nej, nej txom txom nyem nej tsis muaj hauj lwm ua. Mas ob hnub nyob xwb, mas peb tsis khoom los ua tshoob ua hnub ua hmo li yav ntuj qub qab nej ua, tsis khoom los ua tej ntawd. Mas npaj qee yam nyuag txheej txheem kom ib nyuag phim hais tias leeb tshoob kos no xwb ho txhob mus npaj tej niag zaj tshoob ntawd xiam sij hawm. Kuv tsis kav nej, kuv ua mej koob ces ntshe nej tsis muaj zog kaw qhov rooj xwb, ntshe nej tsis muaj zog lwv xwb. Kuv leej zaj tshoob ntawd. Kuv paub tias Hmoob phem phem thiab Hmoob khav khav theeb na. Ces yus yog ib tug hluas mas koj kawm zaj tshoob tsis ntxaws, koj mus ua mej koob ces tsam luag koj tus niag ho txi qaib txi dej thiab xwb lauj, ces luag saib tsis taus koj ces luag nim yuav hais lus twg twg hais ub hais no. Zaj tshoob kuv kawm ntau heev, ntau li ntau. Sawv tsees ntawm niam txiv poj yawm tus taw rooj ntawd mus ti nkaus tom niam txiv neej nus rov qab los txog ntua hauv tsev, pes tsawg txoj kawm tag nrho. Tseem kawm cov faj seeb uas mus sib cuab tod. Koj tsis paub hais tias koj raug hais txoj twg, luag yuam koj hais zaj twg txoj twg txoj twg. Kawm kom tas. Kuv thiaj kawm zaj tshoob ntau, tab sis mas kuv pom hais tias tsis muaj chaw xaus, cov zaj tshoob no tsis muaj dab tsi zoo. Kuv tsis paub cov npe zaj tshoob li thiab ntev. Cov zaj tshoob xuas ntau ces ntau tshaj plaws, 99.9 percent ces sib thuam xwb. Tsis hais tshoob zawj tshoob coj sib thuam tag nrho. Ob hom no thiaj zaj tshoob thiab xwb ne. Poj nrauj poj ntsuam nkauj fa tej tsis muaj zaj hais li, leej twg hais rau cov ntawd thiab qhia kuv seb. Nej cov zaj tshoob hais rau cov ntawd yog hais li cas thiab? Mas peb lawb cov no na, cov no tsis pab li os. Yog kuv pom ib co nyuag hluas yav tas nyuam qhuav xyaum ua mej koob los yog nyob txawv zos li Xeev Phaus lauj. Cov khav theeb tshaj plaws mas cov nyob Xeev Phaus no kuv tsis dag. Ua zaum puav nyuag mej koob xwb mas tshwm sim tias kuv ruam lawm no, pom kuv tshwm sim thuam kuv ruam. Thaum nws hais ib los tias kuv ruam xwb ces tag nrho cov neeg hauv lub niag tsev muab nws yos. Ces nws npav ntaus neeg no yog. Mas kuv hais rau peb Hmoob, mas tseem siv cuab qhov muaj plhus mas tseem siv cuab qhov paub ub paub no. Ces zaj tshoob mas sib rhuav xwb na, tsis zoo na. Tshoob zawj tshoob coj kuv paub ntau heev. Ua tsaug tshais, ua tsaug su, ua tsaug hmo, ua tsaug tais dej ntxuav muag, ua tsaug tais dej ntxuav taws, paub tag nrho. Ua tsaug rau lub txaj qhua lawv kho, neb ob tug me koob yuav tau pw, mus zawj tshoob yuav mus pw ne, zawj tsis tau ces yuav mus zawj tsheej ob peb hnub ne. Zaj tshoob no tos muaj cov zaj tshoob ntawd na. Kawm tag nrho. Zaj tshoob mus thov niam hlob txiv hlob tuaj ntuas, mus thov niam ntxawm txiv ntxawm tuaj ntuas, kawm tag nrho. Zaj mus caum tus thawj coj uas tus coj tshoob coj kos hauv tsev neeg thiab cov zaj uas mus raws niam hlob txiv hlob niam ntxawm txiv ntxawm ntawd sib txawv na. Qhia nej paub no, tus ntawd tseem yog niam hlob txiv hlob, tseem yog niam ntxawm txiv ntxawm los yog nws yog tus coj ntawm hauv tsev neeg, koj mus hais zaj tshoob kom nws tuaj ntuas tus ntxhais txawv. Yog hais tias tus nrad yog tus txiv ntxawm ntawm xub ntiag, tus pem tus txiv hlob, hais nkawd tuaj nyob tim ub mas caum ib tug zuj zus ne, tsis zoo li tim no ne yog. Tim ko los nim no tej zaum kuv xav tias tsis zoo li tus hwm ntawd lawm. Mas kawm tau. Mas kuv hais rau peb Hmoob tej no muab lawb no tsis siv na, pab tsis tau no yog. Mas no cov pab tau na, txiv xaiv na, txiv xaiv yog nej cov tub, cov kwv suab phem suab zoo kawm, luj zus mus kawm li na. Tu 18 xyoo mus xwb tsis kav tsij mus kawm xwb yog muaj chaw kawm. Tsis yog koj yuav kawm kom koj txawj ua txiv caj xai kom luag thov koj, koj kawm kom koj paub ua neej. Koj kawm txiv xaiv tas mas koj thiaj paub hlub Hmoob, koj thiaj paub ua neej na. Tus twg kawm txiv caj xai tas nws tsis hloov nws tus cwj pwm, nws tsis hloov nws caj nws ces ua neeg zoo, es nws tseem coj nkhaus cov coj lim hiam ces tus ntawd tas li os. Tus ntawd mas yog yoog roj ntsha tiag tiag li Meskas hais na. Yog qhov ntswj tsis tau nws tig los ua neeg zoo, tseem nkhaus, tseem lim hiam, ces tus no ces tej zaum tuag kuv twb tsis mus koom rooj tuag thiab. Thaum nws tseem ciaj no mas kuv mus kom nws txaj muag tias ua Ntsuab Xwm tuaj lawm no, tab sis nws tuag thab mus. Koj mus ces koj tau mus pab nyiaj rau nws lub niag ntees tsis tas mus hlo. Nws ciaj nws tseem pom koj mus mas mus kom nws txaj muag ntag os. Zoo ntawd na, yog. Mas txiv xaiv mas ib co zoo, vim kuv hais li cas rau nej. Tus twg paub txiv xaiv mas kuv mloog sawv daws yeej hais lus tus thiab yeej meej pem dua thiab. Yeej txawj xav dua. Tab sis nej leej twg kawm txiv xaiv tiav es hnav ib ce xuj tseem hnav dai pawj li kuv pom cov hluas nyob Xeev Phaus ces tsis tas kawm li thiab os. Cov ntxwg li kuv tus no twb tsis hnav ris dai pawj no ces yog cas nej ib co neeg khov kho loj siab ntshub ntshua es hnav lub niag ris ua hnav lub niag tau ris thaum thaum. Koj yuav tau hnav lub tsho uas khi ka la vas khi thaij ntawm no kom dhos, kom dhos koj cev xuj uas txhob lam tau lam hnav lub niag zoo li cas lawm. Nej pom kuv tus no hnav mas kuv tsis lam hnav li nej hnav, hnav yab hnav yeeb. Lub tsho hauv qab no tsis dhos kuv cev khaub ncaws kuv tsis hnav hlo li na. Yog koj pom tias koj lub tsho hauv tsis dhos koj cev khaub ncaws lawm, koj tsum yuav cov sport coat es koj hnav lub sport coat xwb, lub ntawd thiaj yog lub dhos koj lub niag tsho hauv qab no. Ok, nej to taub, kev koj coj zoo koj tus cwj pwm zoo tsis yog yooj yim. Es kuv tham kev zoo rau nej, kuv thiaj tias kuv tham Hmoob txoj kev zoo rau nej. Kuv hais rau nej, yog nej tsis khaws tij laug Muas Ntaub cov lus ces nej tas li. Kuv tij laug Muas Ntaub pem txij wb ua phooj ywg no, mas kuv tsis yog qhuas yawg kom nej, yawg ib tug neeg paub tab kawg nkaus thiab ib tug neeg tseem ceeb kawg os, yawg yog ib tsev neeg zoo kawg nkaus na. Ces wb ob tug no los txhawb hlob Kawg Thawj Xeeb, ces wb yeej muaj ib tshooj YouTube, yawg tham txawv kuv, kuv tham txawv yawg, nyias muaj nyias lub hom phiaj tham. Tab sis kuv hnov qee yam yawg tham los yeej yog nrhiav kev zoo tham rau sawv daws kawm thiab xwb. Yawg muaj thaj pem tham, yawg tsis tham ua general li kuv. Kuv mas tham nyuaj quas ntse nees ntsis na, yawg mas yawg tham zaum twg yawg tham thaj pem ko, yawg muaj lub ntsiab lus tham. Mas kuv hais rau nej sawv daws, koj cov plaub qhov ntswg los koj yuav tau tsum tsom iav ntsia ntxim li luag nyob ze koj luag pom lawm ces koj yuav tsum muab rho pov tseg tag nrho, rho thoob thib li rho tau, tsis txhob pub plaub qhov ntswg tshwm mus rau koj tej koom txoos tej yam mus ntsib tej phooj tej ywg. Yus tej plaub tuaj rau tom tej pob ntseg tej ntsia lub qhov rho tau rho pov tseg, txhob cia tshwm, tsis zoo. Kuv pom nej ib co mas cov plhaws ntawm pob ntseg los plhaws ntawm qhov ntsej ntawd xam maj poob los rau ntawm lub ntsej tsho, lub tsho sport coat lub tsho xuj no. kuv tus ntoo plhws pov tseg na. Mas koj yuav mus dab tsi koj yuav tsum tau kom koj nim no tsim nyog mus koj. Yam hauj lwm koj mus ntawd koj yuav tsum saib zaub rau ntsev. Yog koj yog ib tug neeg paub tab lawm mas koj yuav tsum muaj khaub ncaws ntau hom. Zoo, koj ntsuas tias koj txoj hauj lwm no phim hnav hom twg ces hnav hom ntawd. Tsis yog txhua txhua zaum es yuav hnav suit es coj thaij completely os. Zaum khua hnav mas hnav, zaum tsis khua txhob hnav. Ces txiv Xaiv mas yog ib co tseem ceeb kawg. Peb Hmoob lub neej ntws los los yeej muab txiv Xaiv ua kev kawm xwb na, tab sis yuav tsis hais li peb niaj hnub hais no lawm, yuav nyob rau hauv ntaub ntawv lawm. Kev txawj kev ntse kev paub tab nyob tag nrho cov txiv Xaiv. Mes Kas tej niag kev ntse los nyob hauv tas, Mes Kas kawm ntawm Hmoob los xwb kuv xav. Teb teb. Txwv cov hluas mus kawm txiv Xaiv kom tas. Tus nws paub 16 17 xyoo xwb los yog nws kam coj mus kawm kom tas. Txiv Xaiv yog ib co kho tau koj lub neej ua rau koj zoo tau. Koj yuav txaj muag nyob txiv Xaiv tag nrho, koj yuav liam nyob hauv tag nrho, koj yuav zoo nyob hauv tag nrho. Luag qhia koj deev poj niam nyob hauv tib si, luag tsis pub koj deev poj niam los nyob hauv tib si. Koj yuav ua neej muaj nyiaj nyob hauv, yuav ua neej pluag nyob hauv tag nrho. Koj yuav hlub poj niam los nyob hauv, yuav ntxub poj niam los nyob hauv, yuav niam yau los nyob hauv, yuav ua tub sab los nyob hauv, yuav deev lawv poj niam nyob hauv tag huv. Kom nej to taub na. Ces txiv Xaiv mas yog ib co haij lav vuam. Ces kuv thiaj hais rau nej. Kuv pom tias zoo li thaum muab piav rau nej, thaum kuv pog Tooj Muas tso peb tseg, nws yog peb ib tug pog ces peb txiav txim siab muaj txiv Caj Xais ntawd. Npaj ntawd mas peb thiaj yog cov uas tsim nyog xyom xwb na. Rau qhov txiv Xaiv no mas yog ib co haij lav vuam, nim no khuaj ces nim no tsis yog me nyuam yaus li hauj lwm na. Yog kawm tom kev kawm ntawd ces yeej yog hais tias khav lej cov hauj lwm xwb na, khav lej cov kev kawm xwb na mas yog. Ces npaj no npaj kuv pog Tooj Muas tso peb tseg, peb xyom ntawd mas peb tsis muaj ib tug hluas tub hluas li na. Peb tib co txiv tub uas khov khwb kho no xwb ntag na. Npaj ntawd os, peb muab cov hluas lawv muab hais tias lawv tsis paub tab thiab ces lawv yuav mus pw yuav mus kawm ntawv thiab ces peb yeej muab lawv mus pw tas, peb tib co, cov txiv ntxawm los kuv los peb cov kwv, cov tij laug peb tib co kwv tij tib co laus laus no kawm los mus mloog ib hmo nkaus. Mas kuv thiaj pom hais tias txiv Xaiv mas yog xyom li hmo peb xyom ntawd tsawg tus los kav liam, xyom cov laus ntawd mas xyom tas thiaj ua, xyom tas thiaj mloog tas thiaj khaws tau thiaj, thiaj ua li ntawd. Tsis phem os. Cov txiv Xaiv no yog ib co kho tau koj lub neej. Koj yuav txiav txim siab ua phem ua zoo nyob tag nrho cov txiv Xaiv no. Luag qhia hauv tib si rau koj tus nyiam deev lawv poj niam hais tias koj deev mus thab lawv poj niam lub caij twg tib si nyob hauv no. kom koj mus kov cov uas sawv tom tej ces kaum tsev. Lawv hais, tiv xaiv qhia koj mus deev lawv poj niam na. Ok, hauv ntees tuag lawm es koj yuav tuaj mus thab deev kom tau lawv poj niam, ntxias kom lawv poj niam muaj siab ces cov sawv tom ces kaum tsev ces koj mus thab cov tod. Ho yog koj mus thab cov ua liaj ua teb los ces koj tsom cov los txog tom kev. Nyob tau tiv xaiv tiag. Es nej tus nyiam deev poj niam txhob tias, ua, kuv tus no nyiam ua plaub ua ntug nyiam deev lawv poj niam npaum no kuv tseem mus kawm tiv xaiv. Tiv xaiv qhia lub tswv yim rau koj deev poj niam tib si. Kev phem kev zoo nyob tas rau tiv xaiv na. Zoo li kuv rau hlob Muas Ntaub peb cov no tsis yog peb tsis paub tiv xaiv os. Es twb twg lim hiam kuv nug tias koj puas tau kawm tiv xaiv, kuv kawm thiab ces nti qaub ncaug kiag rau lub hauv pliaj xwb. Koj twb kawm tej no yog koj lim hiam dab tsi? Koj lim hiam yam hais tias koj nrhiav rau koj lub neej kom koj muaj, kom koj zoo mas. Yog no, ho koj lim hiam rau lwm tus lub neej puas mas muab koj ua qab kev luag no yog zoo ntawm no. Es tham rau nej ntawd na, ces tiv xaiv mas tseem ceeb kawg nkaus, tsis hais nej cov nyob teb chaws Nplog, tsis hais nej cov nyob Meskas teb no, yeej meem kawm na, tsis yog kawm los hais rau neeg tuag, kawm los kom koj paub tab kom koj tsim txiaj no. Txhua tus kawm na, kuv cov tub los lwm hnub kuv yuav qhia rau tias, txiv yawg koj phem phem peb tsis kawm ntawm koj, peb mus kawm lwm tus lawv thiaj txawj qhia no. Pom leej twg qhia qhia ces muab cob mus rau lawv kawm li thiab tiag. Los nej cov nyob tim ko, nej muaj caij kawm, nej cov txiv xaiv coob coob tim ko kav tsij mus kawm. Kawm cov qhuab kom foom kom nkaus xwb na. Rau qhov no peb tsis hais rau neeg tuag ne. Koj kawm rau koj kom koj txim txiaj no, kawm tas txiv xaiv ces koj paub, koj kawm yog ib tug neeg paub tab kawm txawj ntse hauv koj Hmoob teej Hmoob tug lawm na. Ces koj mus kawm luag lwm yam lus los koj kawm kom tau tswv yim nrhiav noj nrhiav haus xwb ho. Koj lub siab lub ntsws koj paub hlub Hmoob, koj paub hlub kwv tij neej tsa, hlub tej laus, hlub niam hlub txiv, koj paub hlub me tub me nyuam, tej txheeb tej ze koj tsis nrhiav plaub nrhiav ntug rau. Zoo li nej caj ces ib yog caj ces lim lim hiam, nyob hauv lub zos no yeej tsis muaj phooj ywg kiag los koj kawm txiv xaiv tas koj yuav tau paub, koj yuav tau thim xav, hloov koj caj ces, hloov koj tus cwj pwm, tus xeeb ceem uas nej cuab kwv tij ntawd niag tsis muaj phooj ywg na. No. Zoo ntawd na, ces koj niag cwj pwm phem me, koj tus ntxhais mus yuav txiv me tau yim niag tod los yeej ub nyuam kawg thiab, phem kawg thiab na. Ho koj niag tub mus yuav niag nyab los koj niag cwj pwm phem ces koj niag tub yeej mus tsom tau niag nyab caj ces neeg uas tsev niag neeg nyaum nyaum thiab nplaum nplauj thiab no. Li ntawd, kuv nyob hauv La Crosse, Wisconsin ntawm no, kuv soj ntsuam muaj li no ntau ntau na. Mas koj yog ib tug neeg caj ces xeeb ceem phem, nyob yeej tsis haum zej haum zos, yeej tsis raug zoo rau leej twg, tsis muaj kev pab leej twg mas koj txhob qhuas koj tus kheej tias koj muaj phooj muaj ywg li os. Zoo li peb nyob La Crosse no, niaj hnub no ne kuv pom ib co neeg lam hais tias ua thawj coj thiab niam cuab hais tias yog cov coj no muaj ploj muaj tuag tsis pom tshwm li os. Koj nkaum dab tsi na, koj twb tsis tau tuag na. Koj tsis txawj tuag los cas mas. Muaj tub xeeb ntxwv, muaj tub muaj ntxhais, koj cuab kwv tij ntawd uas koj cuab kwv tij uas lim lim hiam ntawd muaj ze tshaj peb plaub caug tus lawm na. Yuav muaj ib hnub twg yuav muaj ib tug txo qis, koj laib mus thov lawv tuaj pab koj. Koj yuav tau tawm ntsej tawm muag, txhob nkaum. Es koj pheej nrhiav ua yeeb ncuab rau koj tus kheej, koj pheej muab koj nkaum zoo dab tsi na? Kab mob 19, 2019 los txog no kuv tus ntsuav xwm no kuv tsis lam caiv ntees. Kuv tsis mus lub no los kuv yeej muaj schedule mus lub tod lawm. Tej zaum lawv tha tuag hauv zos no kuv tsis nyob hauv no los kuv yeej muaj mus lwm lub zos lawm. Kuv tsis lam tias muaj ua kab mob ces nyob hauv tsev pog laus lawv mus lawv. No, kuv ua tsis tau li ntawd. Mas nej yuav ua cov coj mas cov hluas zoo li no. Yus tuaj ntawm ploj ntawm tuag ntawm tshoob ntawm kos coj tus cwj pwm kom lub ntsej muag luag ntxhi ntsej muag tshiab ntag. Txhob tuaj tus niag plaub ua tsa ntshee, plhu zoo kuv nyuam qhuav sawv. Nej pom kuv li ncauj liab tas li lawm yog? Lawv ib yam hais kuv tias, Ntsuab, cas koj lub ntsej muag zoo nkaus tsis ntshaus li. Kuv tias, Yeej ntshaus thiab na. Yog ntshaus ntshaus li koj xwb ces tsis yog ntsej muag ntshaus no rau kuv no. Kawg Nom Loob lawv hais tias kuv tha qhob piab no mas yog. Mas kuv hais rau nej na, peb yuav tau coj xeeb ceem kom zoo, koj paub tias koj yog leej twg. Kev zoo nyob tag nrho txiv xais na. Mas kuv xav ntau yam kawg tab sis ntshe yuav tham tsis tas cov kuv tham rau qhov tias sij hawm mus deb dhau lawm, sij hawm tsis tos, es mas tham ua ntu zus rau nej sawv daws mloog cov hluas. Cwj pwm ua zoo mas tsis yooj yim kiag. Yog koj mus ntug muag xwb ces koj hnav khaub ncaws thab maj das xwb. Tab sis yog los vam khom koj mus ib txoj hauj lwm no koj xyuas seb txoj ntawd koj hnav ces khaub ncaws twg thiaj do. Yog zoo ntawd. Mas peb cov tub cov ntxhais cov hluas, nim no peb cov tub peb tsis meej pem, cov ntxhais lawv yuav yog cov meej pem, yog cov pib lub neej lawm. Qhov lawv nrauj nrauj txiv no los yog lawv xaiv lawv lub neej kom lawv muaj neej nce qib thiab. Qhov zoo li nej cov ntxhais pheej tuaj yuav cov neeg tim teb chaws Amelikas no los tsis yog lam nyiam nyiaj dollar tuaj. Cov niag tub hluas nyob Nplog teb koj khib nyiab li khib nyiab ne, ua cas nej thiaj tho kauj ntseg, nej thiaj quav yeeb, nej thiaj li ua thev thu thiab mas? Muaj ob peb tus niag tub hluas uas pog laus muab tos tuaj tim no es pog laus niam raws ncuj ncees txog siav qhi, kuv ntsia tug niag coj kauj ntseg, es coj kauj ntseg no ces lawb pov tseg. Koj twb tsis hlub koj tus kheej es koj twb tho kauj ntseg rau koj tus kheej lawm es, niag pog laus ntawd koj cas hlub tau? Koj tsis ntxias nyiaj siv xwb es niag pog laus ruam li ruam. Koj tshwm qhov twg koj tau coj kom zoo. Kwv tij Hmoob na, kuv hais rau nej cov hluas, txhob xyaum hais tias ua nyuag mej koob nyuag dog pes dig ib nyuag lwm xwb tsis muaj plhu tsis khav theeb tau noj. Koj txoj kev kawm tsis yog kawm los khav theeb, kawm los pab neeg. Koj txhob qhuas koj no, luag qhuas koj tso no. Mas kuv hais rau peb sawv daws, peb Hmoob tus kav meej ntws los, peb lub neej ntws los los cov kev txawj kev ntse yuav nyob rau hauv cov txiv xaiv na. Tsis muaj rau tej qhib phiaj txheeb qhua, tsis muaj rau tej ntawd os, tiam sis cov qhuab kom foom kom mas kuv xav hais tias nyob rau phau txwm puas qhia sawv daws ntag os. Rau qhov Hmoob tus txuj ne, tham rau dej cov hluas, txhob tsaug zog na. Yus kawm pab yus, yus kawm kom yus zoo xwb os, tsis yog kawm Hais tias kuv kawm los kom kuv tau hais, kuv niag suab phem phem kuv kawm tsis hais suab tsis zoo ces kuv tsis hais. Kev phem kev zoo nyob tag nrho rau hauv lawm, kav tsij kawm, koj thiaj paub tas. Kwv tij neej tsa koj yuav hlub yog nyob hauv txiv xaiv tag nrho, txhua leej txhua tus yuav hlub nyob hauv tag nrho. Dhau qhov ntawd los ntawm koj tus cwj pwm, koj roj ntsha niam txiv ib txhis coj, poj, koj tej niam tej txiv tej pog tej yawg, koj caj koj ces ib txwm coj los. Koj caj ces ne puas muaj neeg thoob tsib toj nrog ua ntu zus los na? Yog puas muaj neeg meej pem ua ntu zus los, puas muaj neeg zoo ua thawj coj ua ntu zus los? Koj yuav tsum paub. Koj txhob muab koj xav rau lub niag society lossis lub niag sij hawm tam sim no koj nyob ntawd es koj yuav coj ntxeev tiaj khwb rwg. Koj txhob mus kawm yawg ntawd ib plab los koj los siv yawg ntawd cov tswv yim, yawg ntawd nws muaj nws caj nws ces nws muaj nws keeb kwm. Koj mus kawm lub tswv yim qhov tus txheej txheem kev ua xwb. Txoj kev coj txoj kev zoo ntawd yog koj los siv koj tus cwj pwm, koj los siv koj caj ces li cwj pwm. Piv li kuv tus ntsuab xwm no, kuv muaj keeb kwm zoo lawm. Kuv yawg Suab Leej Los Xuas, peb tus yawg koob yawg Nyiaj Lag no, tus no mas cov laus hais tias lus tsawg tsawv, xyov puas tau ua thawj coj yus tsis paub. Tau los rau kuv yawg Suab Leej Los Xuas, rau kuv yawg Suab Leej Los Xuas tus tij laug uas yawg Zoov Kuam uas yog kuv tus txiv hlob Kaus Niam Ntsuab Pov lawv yawg koob ntawd. Cov no yog ib co thawj coj. Kuv yawg Suab Leej Los Xuas yog ib tug thawj coj lub tsam thawj Fab Kis tuaj ntau tsov rog uas Luaj Nplej Yob lawv qhab nab. Lawv paub Suab Leej Los Xuas lawm xwb. Ok, tau yawg Suab Leej Los Xuas cov tub rau kuv yawg Nkaj Vaj Nqaij Rog, yawg Txooj Muas, uas toj xeem Txooj Muas lawv cov no, yawg Nplej Yaj lawv cov no puav leej yog ib co thawj coj uas so Hmoob lub kua muag thiab pa Hmoob lub zej lub zos ua tub rog los ua, xa kwv tij mus ua tub rog los npaum ho lub zej lub zos los pab npaum. Yog ib co thawj coj lawm. Tas lawm ne, tshuav kuv txiv lawv lauj, tshuav kuv hlob Kaus Niam Ntsuab Pov lawv cov no yog cov phaj tub ntawm kuv yawg lawv, kuv yawg Nplej Xab lawv cov ntawd cov coj. Yog ib co neeg paub qab paub hau. Kuv txiv Ntxoov Yeej rau lawv cov no yog cov phaj txiv, phaj tub ntawm kuv yawg lawv, yog cov coj. Dhau lawv rau peb ne, es peb tseem khib xuab ntag los? Quas ni no. Ces koj tsum paub caj ces, koj tsum paub koj li keeb kwm, paub koj tus tej attitude uas ib txwm tej laus ib txwm coj los zoo nkaus txoj hlua na. Kuv pom tsis tau ib neeg txom nyem li na, kuv hlub kawg nkaus li. Ua li kuv tham ne, kuv nyob teb chaws Nplog kuv 14 15 xyoo, thaum kuv yawg tseem nrog kuv nyob, kuv yawg laus laus ntawd muaj neeg ploj neeg tuag, kuv tseem me nyuam yaus xwb los yog koj mus yuav ib hwj cawv nqa mus, kuv yuav mus nrog lawv mus yos hluas nkauj ua si es tsis muaj dab tsi tuaj pab nej, nqa hwj cawv no tuaj pab nej. Peb hu laub khaub niam no mas, cov cawv qab qab na muaj ib tes nplej nyob rau ntawd. Me tub, ua koj tsaug. Tom qab no kuv ib nyuag loj zog lawm, dov taws mus. Tsis, peb nyob mus cab mas txiav tsis tau taws ne, ces peb txiav mas txiav ib zaug mas kav ib xyoos ne, ib tsheb ib tsheb ne. Ces dov ib yav cav taws mus, muab yav cav taws no dov tuaj rau nej txhib rau ua zaub ua mov. Nws zoo no, ces koj twb paub ua li no, ces nim no yus loj yus tiav txiv yus paub tias Hmoob mas yog lub zog thiab Hmoob yog kev hlub na. Koj yuav tau hlub Hmoob. Ces kuv thiaj hais rau nej, Koj tus xeeb ceem phem koj yuav tau pauv pov tseg, koj yuav tsum tias tej phem tej mas yog tej niam tej txiv xwb, yus kuv tsis ua ntawd na. Ib no lawv cov laus paub pom kuv yawg lawv cov xeeb ceem ntawd na, lawv pom kuv xwb lawv tias me tub, pom koj mas nco nej cov laus kawg, koj mas coj tsis txawv kiag, koj coj kiag li nej cov laus ntag. Kuv coj li ntawd nej puas nyuaj siab thiab puas lim hiam rau nej? Pom koj coj no ces nco nej cov ua niam ua txiv thaum ub kawg nkaus me tub, no rau kuv xwb. Kuv tham no tham kom nej txhua tus hnov, kom kuv cov kwv tij nyob tim Nplog teb kom nej hnov, kom nej txim txiaj ntag. Kuv paub nej tsis txim txiaj kiag. Yuav tsum paub yus dab yus qhua, qhov me me ntawm yus xub ntiag yuav tsum ua tau na. Muaj dab tsi koj mus thov cov sab nraud tuaj mas luag tuaj ua lub zog xwb os, lub zog xwb os. Lub zog lub tswv yim tus txheej txheem koj yog tus qhia lawv ua na. Ok, koj yuav tsum paub na. Es nyob teb chaws Nplog ko, nej twb tsis muaj hauj lwm mus peb tim no ne. Kuv yum kuv nrog kuv ib tug txiv ntxawm tham, tias tos peb cov me nyuam tsis txawj mas nim mus kawm ntawv hwv. Kuv yuav dag luaj na, nyob lub teb chaws twg los tsis kawm ntawv hwv ib yam lawm mas. Cov laus li peb cov no tseem kawm na. Es ua cas ho hais tias nej kawm ntawv hwv nej thiaj tsis kawm Hmoob kev cai no mas. Ib tug laus muaj mob nrom siav nrag rau ntawd lawm, yuav tuag tsis tuag lawm, koj yuav tham lus li cas rau cov kwv tij? Thaum siav tu kiag lawm koj yuav tham lus li cas rau cov kwv tij? Nws muaj lus tham lawm. Thaum ua nruj nriaj yuav tuag ntawd koj yuav hais li cas rau cov kwv tij? Thaum tuag kiag lawm koj yuav hais li cas rau cov kwv tij? Ok, thaum tha tas lawm, xis ne, koj yuav hais li cas rau cov kwv tij? Koj puas txawj xis? Koj puas txawj nquam nkog? Koj puas txawj xis? Koj yuav tau paub tej no kom tag. Koj tus kev dab kev qhua ne, 1 mus nto 10 ntawm lub ntees ntawd li cas, tso plig 1 mus nto 8 ntawm lub ntees ntawd li cas, koj tau paub kom tas lawm. Lus txhij ncig ne koj yuav hais li cas? Lus tiam thawj lwm tub ncig ne koj hais li cas? Lus txhij ncig plig ne koj yuav hais li cas? Xiam tswj tuag, xiam tswj plig ne koj yuav hais li cas? Koj yuav tau paub na, thaum koj paub cov no lawm, koj tus xeeb ceem, koj lub ntsej muag, koj tus xeeb ceem uas koj yuav hais cov lus no, koj yuav coj li cas koj lub ntsej muag thiaj tshiab, hais lawv ntsia koj thiaj zoo li tsis yog neeg, neeg ntshai ntshai los yog neeg dub dub muag. Koj yuav sawv li cas, koj yuav yoj ib ce li cas, yog koj hauj lwm tag nrho na. Tej no txhua tus yuav tau ua kom tau os. Yuav muaj ib tug laus nyob tsis zoo xwb, nquam nkog koj tsis txawj nquam, twb tsis txawj sa tshais, hais lus rau ntwg nyiag uas zaub mov koj nqa xa tshais ntawd. Ok, koj twb tsis txawj nquam nkog, tsis tsis paub xis. Ib tug kwv tij ntawd nws tau kev nyuaj siab ntawd, koj yog kwv yog tij koj yuav tau ua coj hauj lwm, koj twb tsis paub xis. Yuav ua li cas na? Kwv tij Hmoob, koj yuav tau txawj cov no, koj tau paub tej no. Peb ua txiv neej Hmoob mas kuv hais nej tsis yooj yim kiag na. Qhia nej paub na. Li qeej li neeb no, khawv koob tej no koj nyiam koj mam kawm, koj tsis nyiam kav liam. Neeb mas dab thawj no yog cov dab crazy, dab vwm los thawj ces thiaj ua neeb os. Kuv mas kuv hais lub neeb mas kuv tham li ntawd lawm xwb na. Tiam sis qeej rau khawv koob, koj xav kawm, koj mam mus nrhiav chaw kawm. Tab sis tus txheej txheem ntawm koj cuab kwv tij ntawm koj caj ces ib txwm coj, ces twb paub tias kuv tej niam tej txiv mas lim lim hiam lawm. Thaum twg nyob tsis zoo mas tsis muaj neeg pab kiag mas kuv txhob coj li ntawd lawm. Tau ntaus phooj ntaus ywg, tsom phooj tsom ywg, ntaus koj txhob mus ntaus rau tej niag phooj ywg uas nplaum nplaum li koj. Koj yeej nyob lub zos ntawd ntev koj yeej paub tias lawv pab no mas lawv ib txwm coj zoo na. Lawv tej laus ces ib txwm muaj koob muaj npe neeg zoo, koj mus ntaus phooj ywg rau pab li ntawd ntag. Koj thiaj muaj chaw mus os. Koj nyob lub zos ntawd koj pab neeg lub zos ntawd tsis saiv ntsej saiv muag li, tus zoo li cas los thov ces pab tag nrho. Tsuav nws kam koj mus pab xwb ces kav tsij mus tsam nws txom nyem lawm kav tsij mus pab. Nws muaj ib yam dab tsi nws tus kwv tij nyob kev deb hu tuaj tias kuv tuaj mas mam sib tham tau lawm, kuv tuaj mas thiaj ua tau no ces koj thiaj tos xwb. Yog tsis hais li ntawd ces kav tsij mus sab laj mus pib ua ntej. Nej kwv tij ntawd tuaj nws tsis txaus siab nws mam tuaj rhuav nws mam tuaj ua nws. Kav tsij mus sab laj mus pib ua ntej, li cas rau li cas kav tsij mus ua. Es nws yog thawj coj es nws tuaj nws tias, o, nej lub tswv yim tsis zoo lawm, kuv mas tuaj txog lawm mas kuv nyiam ua li no li no li tod li pem li nrad, ua li no li no los, koj tuaj koj mam hloov tau no. Yog koj, yog koj tsev neeg yog koj li hauj lwm, nws mam hloov. Zoo ntawd li, mas kuv hais rau nej cov hluas na, leej Tshoob Kos ces tso pov tseg no, kawm txiv xaiv ua kev kawm ua kev paub tab thoob tsib to nrog ua ib tug neeg tseem ceeb tso. Tsis yog kuv txawj los kuv yuam kom nej mus kawm os, tab sis mas kuv pom hais tias sawv daws lim hiam rau vuab tsuab na, ces yuav tau kawm cov no. Cov no mas koj kawm tiav mas nws yog ib lub nkuaj hlau muab koj tsis muaj lwm tus kaw koj li os, koj kaw koj tus kheej koj coj koj mus nyob koj tom nkuaj li os. Koj yuav thab lawv poj niam los ub, kuv kawm txiv xaiv ces hais no, koj sawv lig los koj tias ub, kawm txiv xaiv ces lawv tias yuav noj muaj noj muaj haus sawv ntxov no. Ces koj sawv koj ntxov xwb tsis muaj tus twg tsa koj, koj mas tsa koj, koj txiav txim koj tus kheej. Koj kawm txiv xaiv tas koj txiav txim koj tus kheej, koj yuav pw lej peb los koj hauj lwm. Tias ub, tus txheej txheem quav yeeb ces kuv kawm txiv xaiv ces pib li no mus ces yuav quav yeeb ntag os. Nyob tas ua txiv xaiv, puas tsav puas yam nyob tas ua txiv xaiv na. Ntshe koj kawm tas koj tsis khaws cov zoo, koj khaws cov deev lawv poj niam xwb los. Cov poj niam tsis muaj tswv lawm mas tsis hais nej tsis hais kuv, sawv daws yeej yuav tau tham thiab. Tej poj niam no thiaj xav ua neej nyob thiab. Tab sis luag tus tseem muaj tswv mas tsis hais koj tsis hais kuv, thov txhob kov na. Tus poj niam tsis muaj tswv lawm los nws yeej ntshaw txiv neej thiab. Nws lub ncauj tsis hais rau sawv daws hnov, nws lub siab yeej ntshaw txiv neej. Muaj qee yam yog nws pom luag tus txiv tod nqa ib yam dab tsi rau tus poj niam, yog nws pom mas nws lub kua muag tsis poob los nws yeej ncia qaub ncaug ntag, nqos tsis tau qaub ncaug ib pliag ntag na. Me naib kav liam, lawv muaj txiv ces kav liam. Nws mus li ntawd. Tus txiv neej zoo kawg thiab os, tsis yog tsis ua nkim na. Mas cov txhais yim neeg uas lawv tsis muaj tus txiv lawm koj yeej muaj cai tham thiab. Tsuav koj paub tham xwb. Txhob rhuav luag lub neej, txhob rhuav luag lub qe, tham zoo xwb. Yog koj yuav tau ces yuav, tsis tau ces tham ua phooj ywg, tham kom muaj kev sib pab, tham kom txhob dub muag. Tsuas yog luag tsis muaj txiv xwb koj tseem mus tsim teeb meem rau luag, koj tseem ntxub luag, tsis yog, tsis tau pab. Muaj tej lub caij tsam luag muaj me nyuam muaj mob ne, luag yuav hais koj tias, kuv me nyuam tau khaub thua no lawm koj puas khoom? Kuv twb hu rau lawv kam tab sis kuv mus tsis tau, koj kiag pab tos lawv tuaj ua neeb, yus tau pab. Nws muaj ntau yam peb kev sib pab, txhob tias pab yam twg pheej yuav pab kom yuav tau muab nws tsuav ntsuag mas thiaj pab. Ua, tsis yog ntawd thiab. Yog koj ntsuas koj tus kheej, koj nyiam txoj twg. Peb lub neej Hmoob los ze zuj zus lawm, kuv tham rau nej kawm tom ntej no peb thiaj tsis muaj teeb meem ntxiv lawm. Hais txog leej deev lawv poj niam xwb ces peb txhua tus txiv neej yeej xav deev tib yam, tab sis vim qhov hais tias teem txim thiab poob ntsej poob muag lawm, tsis yog ib yam zoo na. Hnub no kuv tham ib co lus hnyav hnyav no tso rau nej mloog ntau heev tiam sis tham li no xwb twb tag ib thaum lawm ces tham li no xwb lwm zaus mam tham dua. Nej leej twg tsis txaus siab kuv rau kuv tej lus nrhiav kuv na. Kuv tham tsis tuav leej twg npe, kuv tuav me ntsis npe los yog kuv tuav kuv cuab kwv tij ntawm kuv keeb kwm xwb, kuv tsis tau hais dab tsi rau sawv daws. Kuv caj ces zoo, tag nrho kuv tej niam tej txiv uas yog nyob rau kuv caj ces no, tsis hais cov nyob txhua txhia qhov chaw kuv nug moo sawv daws yeej tsis nyiam plaub nyiam ntug, sawv daws yeej nyiam zoo xwb. Sawv daws yeej coj zoo zoo kawg. Nej ho hais tuaj tias Ntsuab Xwm koj hais li ntawd koj niag kwv tij ntawd peb nyob no mas niam ua ua plaub rau peb. Yog niag twg hu tuaj qhia kuv. Yog zoo siab tau ntsib nej cov ua niam ua txiv sawv daws. Peb mam sib ntsib dua na.